Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 7. Adda dagiti agim babak na ngem awananda. Addamet dagiti agim papanglaw ngem ado ti sanikwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Hoy, sika, Pilar. Nay, adda ka di parikaut, Marilita. Mabalin ka di nga ikulong mo dagiti manokyo? Tapno saan nga agwarawara diti sangwanan ti dakkel a balay mi? Ay pasensya kan, Marilita. Ikulong yu dagita. Tano adda pala makitak diti paraangan mi. Agsaga na kayo kanyak. Ay uun, Maray. Ikulong kaw itamot laang. Rumbang laeng. Kat no mabalin. Dalusan nyo day taparaangan nyo. Kalapaw lang arudon tabalayo nagrugit pay laang. Saan arugit dagita, Maray? Basura day ta, amabalin pa'y amay lako ijijang shop. Iyo! Ha! Panawan ka man langan dito'y. Ang mga numaakara nak iti kinarugit mo. Anyamanan ti pagpungpung tutam, Lita, bakit? Kasanumot ngamin. Dagita ka aruba tayo, lakay. Makapauma da. Apay ka di manan. Saan da nga inkulong dagiti manok da. Iso nga uray diti paraangan tayo, agkakaiwara ti rugit ti manok. Mabalin mo't makisarita ka na imbag kadakwada. Nang runan no saan damot ngayong kagara. No apay pay lang amin. Adita abay ti dakkel abalay tayo tinangipatakderan da iti kalapaw da. Anya ko mati question dita. Kat dagada mo't tinangipatakderan da iti balay da. Ay, jak maanusan dagita akakaruba. Numabalin laeng, papanawak ida. Papanawam ida iti teritoryo da. Ay, sika at tinakababa no kasta ti aramidam. Inkulong humat gayam dagiti manok ta, Pilar. Wan, tapnusan nga reklamo dagiti kaaruba ta. Mapmapan ka nung amin dagiti manok ta dita paraangan da. Adda ka di may nagreklamo. Ay, kwalakay. Anusan tapay lang nga ikulong dagiti tarakon ta. Tapno awan tiriray. Uwan sa pay dakkel ti balay dagiti karuba tayo. Nagrigat nga may nurugitan dagiti tarakon ta dita paraangan da. Nalata palawag ti kulungan dagiti manaw. Intun sa anak abise iti bangkag. Binitaw lakay. Kanya day di bakay. Mabalin nga ipan mo ijay junk shop dagito plastik kan lataan na urnaw. Kunak no kuna madi mo ilakaw. Ilakutan tapno saan ang maurnong dito'y paraangan ta. Nakalukat ka diti junk shop ita. Wen. Malata. Ipan kunto ito madamdama. Agya manaklakay. Si kamad day ta lumabas diti paraangan mi, Pilar. Sa dino ti papanam. Kan an-anwam day ta dakkelasako. Ay kwa. Siguro. Ingka manin agpidot iti basuraan niya. Awan mo't dakas iti dayta, Marilita. Apay, saan ka kadi amabain? Nang runa taado ti makakitkita kan ka? Anya kumangay ti kabain ko. Awan mo't tinakababain iti panagpidot iti basura. Panagkunam laeng dayta, Pilar. Mas daawak laeng At damat dagayo. Ngam apay nga agpidpidot ka iti basura nga ilakom. Amangan met no saan apod no ako kwayo dayta nakaipatakderan ti kalapawino. Amo, Marilita. Uray addad agami. Nasken latang agtrabaho kami tapno adda kanon may. Saan mat amabalin anam namaen mi ti dagami. Ti kunam kit day, saan apod no analawa ti dagayo, Pilar? Tadupod no analawa, saan ka kuman nga agpidpidot iti basura nga ilakom? Nangagaw ti imbagbagam kini Pilar itay, Lita, bakay?
Sana bale, tapudno mo dagiti imbagakan kwa na. Sana masapol nga uyawam ti panagpidpidot na iti basura. Pananguyaw ayamot ti kasjay. Saan mat Ay, jak magustuhan da itang araramidam lita. Pudno adakkel ti balay tayaw, ngam utang mat tinagapuan na. Ay ngam na imbaglata at napadasan tayo ti agnaed iti dakkel abalay. Isuda ngay. May bagam laeng ti kasta, gaputanagan ko ti inusarta naglawn. Agparikutak tupay no sa dino ti pangalaki ti pagbayad ta. Kat agagat ka ngamin ang agtrabaho. Ay, pag tinulungan ta, bayadan ti loan ta. Ay, jak kaya ti mabanog. Amumot nga ay aywanak ti bagik. Imay kamat ito'y balay mi, Mika. Anya ti masapol mo. Umayak ko magsolisit, nana. Ha? Nauram ngamin ti balay da Mrs. Reyes di takabang ibang abarangay. Kat napagnunumon mi ti grupo, nga agsolisit iti donasyon para kadakwada. Kasta ka di. Wan, imayak dito balay yo. Barang adda maitad yun, nana. Pudno adakkel ti balay mi. Ngam utang matinagapuan na. Ni, napaulima kayo matan, nana. Ako, dalaang nalagip ko. Ay, anyangay nanalita. Adda ka di ma-donate yo? Mabalin ka diti sa nga pula pesos? Nayunan nyo matan Nagdakkel mo tayo balay yo. Kaya't naasawan, ado ti kwartayo. Pagbalinin yun asang aribo. Adto yan ti sa nga ribo, Mika. Ay na, agyamanak nanalita. O sige, agpirma kayo nga roden dito listaan. Muto yung nga rodan ta agpirmaak. Ay, adaman sa ludsudak nanalita. Anya day ta? Asino ti aking balay day takalapaw di taabay yo? Da Pilar. Apay aya. Padasag kumamot tagkid daw ititulong kadakwada. No ada maitid da. Anyat kayat yo asawan. Ay na, agpidpidot lang dagita iti basura. Hangam, ipadas mo lata ti mapan. Amangan no ada maitid da, oray 20 pesos laang. Imbay gayam ni Mika dito'y balay itay, Benito. Natimay na imbaga, bakit? Imbay nagsulisate. Sulisay. Wen, nang tudak iti 2,000. Nauram ka no ti balay da. Nang tad ka kumapa itinatang naimbag lang adamo si daunda. Ay, wen, nalipatak mutantin ang tudlakay. Malata siya ako, timapan mang tad inton sa anak abise. Lita. Apay. Apay anak sayan ti kwarta nga idudulin ka. Kwa. Agpudno ka kanyak. Anya tinangusaram iti sangaribaw. Indonate ko para kada Mrs. Reyes ta nauram ka no ti balayda. Anya, agpampanunot ka kade. Among maagururnungang iti pagbayad ko iti loan, kinisayang pailaang. Saan abali at adamot natulungan ta? At dangag paiso natulungan ta. Agam kasanumat tan tilon ta. I-advance mo pailaang no mano ti adda dita. Kasano nga ino santa makabayad, ket da ito'y balay ana ipatakdar ti alaen ti bangkaw. Saan na mabalin Agim babak ng kantumat ngamin. Di mo amo ti agtipid. Pasikat kapay. Anang, Anya ti ka sa pulam. kaano abayadan nyo ti tuition fee iji pagadalan? Diyak makapag-exam, no diyak makabayad. Awan kwartak. Nitatang mo ti pagdawatam. Da kayo mat ka no ti pagdawatak. Apay aya nga ipilit mo. Awan nga rod kwartak. Awan mat impadulin tinalaing nga amam kanyak. Kasano ngayon ti panagadal ko? Makamo kamutan Sikati nagdesisyon nga agadal. Di sikati makaamo iti gastusam. Awan mo tintad ni nana nga pagbayad ko iti tuition ko, tatang. Ay, kasanumat ngamin nga da kwartana, ket aggigyan la dito'y balay. Kasano ngayon?
Diyaka mo iti inam, isu ti kasaritam. Pinasaritak itay nga mawan inted na. Anya nga tano ila ko tayo langan dahi ti dakkel abalay tayo. Ked agpatakder tayo ti kalkalabaw. Nagrigat ti kastoy tatang. Dakkel ti balay tayo. Ang nagadumot ti utang tayo. Agsidatay pa yan iti asin. Saan nyo pa yung nakabalan na suportaran ti panagadal ko? Ibagam day tayo tinalay nga inam. Isumati nang ipilit nga aglon tayo. Tapno makaipatakder tayo iti arapaap na abalay. Nainpag pwede iti karuba tayo. Uray kalapaw la ti balay da. Awan ti utang da pampanunutan da. Kensan da nga kurkurang iti makan. Ti inam, ti pangibagam iti dayta kunakmat. Nuan yaman ti rigat ang mapaspasaran tayo ita. Basol amin ti inam. No saan na ko mga impilit nga aglonak, diawan ko mati utang tayo, abay bayadan tayo ita. Nay, imay kamot dito'y balay, Glenn, Barok. Anya ti masapul mo. Poskula kan ti rupa, kan ti pilar. Mabalin ka dito umutang iti kwartayo. An mo ti kwarta. Pagbahid ko kumay ti tuition ko, anti. Awan mo't ngamin iti dagiti naganak ko. Anya? Day tatipod na ti pilar. Pagpatulong ako makada kayo. Da kayo tiyan mo ka makatulong kanyak. Ay ko Sige mo't tanahan ti pilar. Sige, pabuludan ka. Ngam ikarem at tuition fee ti papanan ti kwarta abuludam. Sige, anti. Ipakitak to ti resibo kada kayo na makabayadak. Mabiit lang nga rod. Talaag ti kwarta abulbuludam. Nay, anya ti sirsir ipom di tatawa, lakay. Adumot ti tao di tabalay da pare Birhel. Ay sus, amangan no ilako dan ti balay da. Panagkunakat saan. Anyang nga rod. No jak agbid daot. Taga-bangko da kita. Ay, amangan walaan ng tibalay da. Damag ko nga men adakkel ti londa adi dadambayadan. Ay, kaasi damot nga rod ano kasta. Nuwan ah. Di dala ko man naglulunan. Nawan mo't lati pagbayad da. Lakay. Kaslag sangsangit ni Marilita. Ay, uwan atan ay. Kasla pilitin da idan arumbar. Ay sus, Kita ang dagiti gamit da. Nairwaran. sa dinong ay ti papanandan no kasta. Ay, inganto kasaritay da bakit? Numanusan datiag na dito'y balay. Uray dito'y da pailang. Kasi da mga awan papananda. Ay na Marilita, pasensyaan yun day ti balay me. Tabalay tinakurapay. Nagpintas mo't gayam ti unag to'y balayo. Kompleto kayo pa iti appliances. Saan mo't Mare? Ay na, mababainak unay. Anya kumangay ti pagpainam. Nagbalinak adakas kan ka. Pakawanin na kumakarag iti dakas na isawsawang ko Mare. Lipata mo day chay Marilita. Kan may sa, awan ti sakit tinakam ko kan ka. Agyaman ak kasta. Diyak ni namnama ada kayo ayam ti makatulong kada kami. Awan anyaman na Marilita. Tila ang may bagakan ka. Kat makontento ka kumano anyaman ti adakan ka ita. Saan mon nga arapaapon ti maadaan iti dakkel abalay, no saan nyo pa'y akabailan. Narigat mo't laeng no ado ti utang. Isupay apagparikutam, no sa dino ti pangalaam iti pagbayad mo. Wan, husto ka iti dayta kinunam. Kat manipod ita, makontento akon iti adda a panagbiag mi. Saan amagunod ti may sa atao tinaragsak a panagbiag, no di na ammo ti makontento. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag,
Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Reybotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang taraway, na inbag nga oras kada kayo amin.